Beautiful people, as you all know, into kokubana sisoloko sinizamazama. Guys, siphinde ke sabuya apha nomnye wobhuti abasezingeni eliphezulu. Guys, niyazi basibaphathi abantu abanje apha. Guys, we back again nalo bhuti lapha ecangwami. Esiba niyazi basibabulisa asibazisa abantu bazazisa ngokunokwabo. Khona niyam sicela nje ubabulise uzazisa into yobana ungubani, kwakwabani, usenza ntoni. Hello, hi, access Kifani Mulen to the viewers. Kembala mnkusisonke onke maguma ndiwakutsolo ko basically kodwa ke zininzi enzenzayo ngoku kodwa ngesithi ndise radioweni ngoku currently nangoku sizo auditiona Bloms. Yes. Oh, niyazivela ke guys, lo bhuti use radioweni. Mhlambe niyazibuza into yobana yeyiphi lo radio. Mna ke ngokuzigqatsa kwami ndizonixelela because wasibiza for us ukuze nathi siyothini siyoz advertiser phakula radio yakhe. Lo bhuti it's one of the presenters ezikwi UCR radio station. Guys, sizawukhe siva pha kuye ke into yobana yena njengoba ese radioweni yintoni eyamenza into yobana ufune yoba se radioweni futhi because abantu abaninzi mhlawumbe lo msebenzi wase radioweni abantu bayafuna uba famous because bayayazi into yobana when you get into the screen uzoba famous, but this particular work yabo ingathi kubo iza kancinci nefame yabo of which mhlawumbe umuntu uyawuthanda lo msebenzi baphethe abanye abantu bebhenela kwi-presenting yabo. So wena khawukusifaka into yobana what made you to do this work nje? Alright, mna kwela micala kokuqala i-radio ndingenelanga for i-fame ne nga-famous and stuff, but now ungena e-radio with i-passion, ungena une-passion yobana ndifuna ukunceda abantu basendaweni ethile uba yi-voice of the voiceless. Ndingayibeka ngolo hlobo olo uba yi-voice of the voiceless, lo mntu lo ungakwazi ukuthetha but ukhona uzakutekstela kuWhatsApp, ukutextela kuFacebook. I've got this idea, now I need to plug it ingene ebantwini. So mna ndingene e-radio kuba ndiqombana as a youth endiyiyo I wanna assist enye i-youth ibe become better ezibana nike nibone nakuzinto endizenzayo out there ubana ndingumuntu ofuna uku-assist abantu using through i-media space. You understand? Yes. Oh, and nam guys ndikhona apha ndi-witness umsebenzi awenzayo mhle kakhulu. Uyazikhangela ude aphume ngokunokwakhe ayozikhangela i-artist, i-creatives nabanye abantu kabenza izinto zabo. Guys, tawonke siyacela nje into yobana wena mkhulu wami yintoni owayibonayo okanye owayibhaqayo ukuzibe kanti namhlanje unalo passion into yobana uthathe abantu abangakwaziyo ukufikelela kwezi ndawo ubenze into yobana kube lula ukuba bafikelele through wena. Endayibonayo okokuqala was the fact that singabantu abatsha sihlala kwizilali sihlala kuzo. Now une-talent ethile, now omnye ne-skill esithile akayazi ubana ndingathatha ubani ndilungele kule part ne. So now mna ndingena lapho ndingena khona ngoku ndithi okay no unalento nayo mandikhangele lo muntu ozoku-assista kule item ufuna ukuyenza yabo regardless ubana italent or siskill loo nto uqonda ubana no ingandityisa ekugqibeleni uqonda ubana no loo nto ndisifuna ukuyenza ngoku iza ndizenzela ndibe ngumntu obhetele from now on. Hayi bhuti wami, and lento uyayazi lento yenzayo, uyayazi uyiplanile futhi. Okay Khulman wami, now that ukhe ube nabantu phayana abafana noPhanjile, umzekelo namhlanje ubunoPhanjile unabantu phayana abane-weight kakhulu, uyayibona ne loo nto ithuba nobana ngokweplan yakho ndingatsho into yobana kuyenzeka because uyabazisa abantu to kwaba bantu bangakwaziyo uba bayofikelela kubo, uyabathatha abantu ubase to ezindawo bangenofikelela kuzo through umsebenzi wakho. Yeyiphi ke ngoku i-impact oyibonayo into yobana iyayenza loo nto on the society, people around you, ubona into yobana iyenza inawo umthelela ngolu hlobo uburhalela ngalo? Okay, nankosi ngombuzo wakho. Now umthelela ndiyawubona, i-impact inenzi kakhulu and nje kwezinye indawo uthi so uhamba sikuve igama elithile kuthiwa oh ngulo wayenzele ubani into ethile. You understand? So ndingulo muntu ke onjalo nako mna ndilapho ubona ngathi nditshaluza kakhulu kwalapho but bona abaninzi bamanye abantu bandifanisa omnye azothi umzelo ubengena apha ngaphakathi kuye kwathiwa anguyilowa. So yes, because now the guy is coming for the second time up. Last time was in a little talent search, but then Sachika could top 10. Oh wow. So now we back again in the year 2026. So try like work corner by and for 4. But I'm saying oh, we manifest into yobana lo gama lizobhalwa phayana ta onke
siyabulela kakhulu umsebenzi owenzayo bra in the society out there. Siyabulela kakhulu ngenhliziyo uThixo athe wayibeka kuwe. Uzungadinwa ke uqhubekeke ubanceda nabanye abantwana out there ubazisela futhi ubasa kwezindawo bangakwazi ukufikelela kuzo ngalamakhasi womoya. Siyabulela kakhulu lonto leyo. Mhlambe kukhona umuntu ohleliyo phekhaya ohalelayo into obana naye afumana uncedo abanye abantwana balifumanayo kuwe but akakwazi ukufikelela kuwe. Sicela nje ukubafake on your social media platforms into obana ungubani wakwabani ningasebenzisi kakubi ke le information. Alright, otherwise on socials ndikhona sisonke onke uMaguma yonke indawo, even on TikTok sisonke onke uMaguma. Uzofika apha on plug ungafaka iDM ngiza reply kuwe fast. Ezinye nezinye uzosifumana pha kwi profile yami ofika pha. Ikhona number for ibusiness nakhona ikwapha yana but ndilibele bayithini. So ndifumana kwezo ndawo ezo business related mhlambi ufuna udliwano ndlebe somewhere aletha ndikhona ngiza pluga yonke into nemedia phakathi. Not bana to be specific bana mayiye eUCR FM. I'm talking of umzekelo nalapha still yabo nalapha kwi-podcast ithile Access Khiphani bangakuzela nawe apho kuzo events unazo. We had them last weekend then ba-unpack ubana Access Khiphani benza njani. So now ngandifumana ngolo hlobo olo sisonke onke siMaguma yonke indawo. Sicela usosivala. What it do. Alright, kabalami onke uMaguma bafethu masivaleni kohlobo. Sukuma uyakwenza lonto ufuna ucinga ukuyenza. Otherwise Access Khiphani danko bye. Sibuyile siniphathele enye intokazi enhle apha, one of the auditionees zanamhlanje. Sinasam, please introduce yourself to the viewers. Igama lami nginguSibakazi Mcetyo and there's an auditioner for the nervous, as you can tell, but I'm hoping that I'm the next FM presenter. Okay, when you put some interview apha namhlanje, it's okay to be nervous. It means that bana lento uzoyenza apha you respect and you love it. So khuleka mndazi. So my first question is bana, what drove you namhlanje bana uze apha ke True FM talent search bana uzoveza isakhono sakho nawe? You know, back here radio just stays with you. It started when I was doing grade 12, grade 11, and Mamelu UCR community radios, True FM, and I didn't think that I wanted to be a presenter on TV, but like it. nice. But then it happened that for some reason radio found me. Okay. So that is why I'm here, and also growth is very important. Dalansa has a good community radios, and I think now is the time. Yes. So throughout the you are trying to find yourself, understanding yourself. Bana, are you radio now? Do you think now, Bana, are you more satisfied in Wogo? Okay, why now? Uzegule True FM talent search show. Bana, why is it now? Why not back then? No, Bana. No man, I can do this. Funny enough, this is my third time. Oh, okay. I've been coming, and you know, the first time I knew nothing about radio. So it's Story City. These are auditions for radio for True FM. Okay. And then Anfika Payana, I was told that I have to look for a community radio. So in True FM, yandivulela for some reason. Okay. In Dobana, okay, this is what you need to do, because you just come here not knowing what you want to do and how you're gonna go about it. Okay. And then the Fumani tips there, that's where the journey began. So the journey began with the first auditions at True FM, just to know, okay, this is what I love and this is what I want to do. So I'm coming for the third time because I believe that the drought is over. So and rain means luck. It means, you know, you blessings, and I think this is the time. And I'm so like you encourage me, and I'm sure you encourage me. You can do this, and so I'm so proud of you. It's not easy for anyone. So what message would you give out to onye umuntu okhalela ukungena for auditions njena but yoyika njengawo mhlawumbe ubusoqala ufika nithi busoyika? What advice would you give to lo muntu lo? I think it's very important to know who you are. That's the first thing.
ubuwena, it gives you ukubana ube unique to stand out. Okay. So if you know who you are, then that's where we start. Then we have one, okay, I have a bag for radio. My advice is for ukhangele community radio so that you can get exposure. Community radio, it gives you an opportunity to produce the show, to be a content producer, young into everything from start to bottom. So from start to top, not bottom. Right, from the bottom to the top. To the top. Yes. So I think that's that, and also believe in yourself. And if awuyenzi mntasekhaya uzosola. So ngcono ufe uyenzile uzamile sina sami before sikushiye cela uxela abantu bana bangakufumana phi kwi-social media platforms. Firstly, I make and sell Afro wigs. I don't know why andingayinxibanga namhlanje. Hayi wena. I also made this, so you know what? It's when you find yourself, you also ubawo opens doors when you find Yes. yourself and you open. So igama lami Ndungsifakazi, you can check that out on Facebook, Instagram, and on TikTok, and also ubone the natural Afro wigs that I make. Anything that is natural. You make these Afro wigs. I make Afro wigs. Oh. I made this. So anything that is natural, I make it. So please, Nice. Please I'm a support mother. her. I'm a mother. Please ungumama bazalwane cela ukusupport ungubaba. Guys, before we leave and leave you, kuye ozosivalela ke ishow yanamhlanje asoyivala ishow but yena ozenzele outro yakhe since kaloku une experience ku radio. You know what to do. The floor is yours, man. Alright, igama lami Ndungsifakazi Mcetywa, and you are tuned into Access Kipani podcast. Check them out. I'll see you next